Ao, phai di tini khe ang norok no hamjwk tei bwkrajwk kwthalaya, abono twi kothoma sawi khnarwnai. Puila ni theke paithak jora khna di, aboni yakulo norok kaham no bujiwi mannai. Ao, khoroksa hamjwk salbrum brum no bini bwkrajwk bai hwnjak phu, jolijak phu, belai no tekto rwjak phu. Hwnkhe no bo salsa khe bobo jolijagwi buphani para thangkha. Buphani para thangwi buphano saikha, "Babu, nwng tang ano mohai nukhung rogo kai rohorkha," hwnwi. "Belai no ani bwkrajwk ano tekto rw," hwnwi sakha. Hwnkhe no bupha uanajakha. Hwnkhe bini bwsajwk sakha, "Babu, a bwrwichwkno buthar khibi sinai, bini bagwi kaisa bithi rohor di, thwijaknai," hwnwi sakha. Hwnkhe bupha uanajakha, "Haya, abo belai no pap nangnai," hwnwi sakha. "Babu, nwng ani dukhono buchiglak, nwng nini bwsajwkno khusi da nai naiya," hwnwi swngkha. Hwnkhe bupha srapsa uansukha, "Ao, ang rohornai. Phiyaba nwng ani kok kaisa mananai." Hwnkhe no bwsajwk sakha, "Tamo sadi babu," hwnwi. Hwnkhe no bupha sakha, "Naidi, o bithi no nini nwkrajwkno charkha hwnkhe bo mas kaisa ni bisi basiya, mas kaisa hwnkhe thwi thangnai. Abono nono ang sao, salbrum brum nini nwkrajwkno thwiya sani swkang ador khlai di, tai o bithi no salbrum brum salni waitham khe chao guliwi khar di, hwnkhe nini nwkrajwk thwi thangnai," hwnwi sakha. Hwnkhe no bini bwsajwk khusi khusi nangwi a bithi no tlang thangkha. Hwnkhe a salni simi salbrum brum no chao a bithi no guli bwkrajwkno kharkha. Tai bini buphani kok mote bwkrajwkno ador bo khlaikha. Hwnkhe no aboni 10-12 din haikhe kharte kharte hwnkhe bwkrajwk khao kaisa uansuk phaikha, "Ani hamjwk ani bagwi aswk kosto khlaio. Ang bo bini bagwi tamo khlai mannai gana," hwnwi. A salni simi khe bwkrajwk se bini hamjwkno maya nangwi, bo se charwk muthungwi bini hamjwkno khari tongsi phu. Bahamjwk khe bwkrajwkno ador se khlai nangliya. Hwnkhe no borok khoroknwi aswkno hamjwkmung manlaikha, bwkrajwk bai bahamjwk friend haikhe tonglaikha. Hwnkhe aphuru khe bahamjwk bwkrajwkni bagwi maya nangkha, yang bwkrajwk to thwinani gani phaikha, hwnkhe no bo dodoro dodoro khajigwi thangkha buphano aro. "Babu, bachi rwgra di ani bwkrajwkno. Ani bwkrajwk agini hai wngliya, ano tekto rwliya, ang bai walai liya, ano tabuk belai no hamjago," hwnwi. Aphuru khe bini bupha mwnaikha, "Naidi, agi no tangwi nini bwkrajwk aswk joli tekto rw, abo nwng uansugwi de naikha? Jotoni bwkrajwkno hamjwkni hamjakmung tei ador rok mana muchungo, phiyaba abo kebo siya. Kwbang kukni bwsajwk bwkrajwkni bagwi, nukhungni bagwi nogo ma babano phai sapaikha hwnkhe buma bupha ulta hamya se phwrwng rohoro. Kintu bwsajwkni tamo dos aborok uansugwi naiya. Ang nini bwkrajwkno thwinani bithi rohorya, phungnani bithi se rohoro. Ang abo amjogwi naiman si, dusi saboni? Nini na nini bwkrajwkni? Tablo nwng uansugwi mankha na dusi saboni?" hwnwi bupha sakha. Ao, o kothomano rwgwi ang sana muchungo, kwbang kuk jagano hamjwk bai bwkrajwk kwthalaya walai laimani nugo. Abono ang joto hamjwk hwnjanai rokno ang sana muchungo, kogono tongo, bwrwichwk hwnkhe chwrai bai baksa. Abono norok nini bwkrajwk sono jeswk hamjakmung rwi mansak, jeswk ador khlai mansak khlai di. Naidi, nini hamjakmung manwi nini bwkrajwk kunu din nini bagwi hamya saglak, tei nono aswkno naidi hamjakmung rwnai. Paithago jotono no hambai.